Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmir-a de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmir-a nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmir-a de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmir-a de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmir-a de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmir-a nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmir-a de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmir-a de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Kalizaq deuq-euq daefzir-euq ardeuv artiv mae. Aqjox-aer nga laer dzawgeuf ma. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma de. Narhaq sher. Tiqjeq-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqjir lafkhoer-euq nymrkhanq yaq-euq garkawv mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Kalizaq armur-euq garkawv mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq gar mr-eu garkawv mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, mrdzaq khawf dawr-eu garkawv mae. Heudeuq-aq, Kalizaq deuq-euq daefzir-euq garkawv deuq mae. Garkawv nyiq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq-euq yawqjir-euq ardeuv artiv mae. Tiqjeq-aq, khaqdzerzaq yawqjir-euq uqduq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yaqmiqzaq khaqdzerzaq-euq uqmov yajawr mae. Smr jeq tiqjeq, zaqdeuq-aq, aqda aqma-euq uqmov jawr-awr, aerdawq ya narhaq-awr, aerdawq yagaq ler-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Yawsanr Miqyaer gaq-eu dzoeqdzaq ardeuv artiv heu-anr gar mrluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur yaf-euq Kalizaq deuq-euq daefzir-euq ardeuv artiv khawr-eu, Kalizaq-euq yawfjir-euq ardeuv artiv heudeuq-anr tafler-eu garkawv ghoeq jeq jav-eu mae. Heu ghoeq jeq-eu garkawv Jarlif lafkhoer aqdui dzawgeuf nyani tiqjeq sair tiqjeq-eu ardeuv aertaq-euq jav-eu mae. Teumirnae, Jarlif yawqdeuv navluf-anr hawkhof-aer ngar jamaeq ma. Kalizaq-euq daefzir-euq ardeuv artiv yawbae-euq tiqjeq-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu jeq mae. Dov-ir-eu sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 3, yawhuiq 20 yawnyir 3 lafkhoer-eu, aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu mirnae, Miqyaer-euq maeqshi Miqyaer nuighaq maqya bijawr-a. Tanqpanq aqma mawrkawr taev-awr uqduq maqya tanq-a. Maqya awvbyav-a. Kharjawr kharjav-eu khardaef kharjawr-eu jeq-anr durni mawrkawr taev-awr uqduq taqtanq laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Narhaq sher, Miqyaer nae baetaq-euq aqnyoq mawrner cifmyaef heudeuq-anr durni mawrkawr taev-awr baftaq-awr, heu Miqyaer mae laer aer-aer uqduq tanq-eu aqjeq gardanr coeq-eu ta. Aqdir Miqyaer pyeuf mae lor. Nawq-anr aqjeq cawba nya ta. Saf maqghawr dawq maqngaeq nya gar aqjeq gardanr coeq ta. Teumirnae Miqyaer aer-eu, teudeuq-anr dur-eu mawrkawr taev-awr taqtanq laer aer-eu mae. Mqmir bae-euq, aqdui-anr bae-euq, mqmaq maqbyav yarzir daefluf-eu Miqyaer ghaq-anr taef-aer uqduq yatanq mae. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq saflar dawqtawvluf, nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Heudeuq-aq, aqcawq navmaqtser huiq-eu zanrdawq khofdawq yawbae-euq dawq mae. Aqcawq navmaqtser huiq-eu nyiq dawq tiqdawq-aq, yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer aer-eu khoerdawq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawfjir nymrjir-anr taf-eu yawqha-euq miqzaq khaqdzerzaq hawr-eu zaqdeuq mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 5 yawnyir 7 hawr-eu 8, yawhuiq 5 yawnyir 7 hawr-eu 8 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Aqcawq aqyawfmaf-anr iqbax taqkhar maqya ni heulof-aer maeqnaeq tsovnaeq-awq. Tsawrhaq tiq ghaq na, yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr ngaeq maqghae-eu uqtaf, khoernav maqtser yawqha-euq nymrjir-anr keuvni ngaeq maqghae nar, jan-eu jeq-anr byaerdzae-euq gar dur-awr, Kali-anr maqjan-euq tsawrhaq deuq navmaqtser doe duidui-eu mae. Smr jeq tiqjeq, Heqbyaer yawhuiq 10 yawnyir 24 khawr 25, yawhuiq 10 yawnyir 24 khawr-eu 25 lafkhoer aer-eu, Kalizaq armur-anr taf-eu Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu aqsurghaq maqkaq, tiq ghaq tirghaq ghoe nya, taf nya ni, gaq nya ni, ngaeq ya ghae dan ya teq-awr ya cawba mae. Uqduq tanq-eu gar heu hmq maqbyaer ni tiqkawv lof-aer tanqjoer tanqjoer-aer mr davlef-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer yarkhaq darle-eu arnan dawqpae paelar mae laer Kalizaq deuq siqnya luf mae. Teumirnae, nymq-mr aryamq jav ngae, tiq ghaq tirghaq ghaq bif taer taeq-awq. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer-euq gar mr-eu garkawv mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 4 yawnyir 11 khawr 12, yawhuiq 4 yawnyir 11 khawr-eu 12 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, aqyawfmaf-anr heulof-aer dawq bif-awr maeqnaeq tsovnaeq-awq. Nawr yaqguq pyeuf-eu mirnae, aqcawq nae yaeqbawq saerlu-aer maqya bimr ni maqya bi aer ni yanr-awq. Khoer uqtaf, ngaeq-eu tmr-eu, daef-eu jawr-eu, ghoer-eu gaq-eu, jan-eu, muiq-eu shawr-eu, heudeuq lafkhoer jan-eu tsawrhaq deuq nawq-anr bi dzawgeuf paq-aer daef-awq laer aernaeq-eu mae. Tirmorseq-aq, yaqguq ghae ngae nae Miqyaer gar mr-euq sarjax yif-eu Pawrluv paqma taqnya-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq, Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 17, yawhuiq 3 yawnyir 17, mr-eu shar-eu ngaeq-eu tmr-eu jeq-anr taf-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqdui kharmr kharshar kharngaeq khartmr ngae, yawqjeq navluf-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov Aqda Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer mr-awq. Zaqdeuq-or, nawmaf Kalizaq pyeuf-eu lof-aer, yawqha-euq aqma aqda-euq aerdawq-anr yawmuiq paq-aer narhaq geuf-awq. Aqjeq mirnae aernar, khoerlof-aer mr gar Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha gar mrluf-eu yawsanr ghaq hawngae taef-aer, myavpyawq navmaer yani mr-eu jeq taef-aer taqbi pyeuf. Teulof-aer maqghae ni aqdui Kali-euq zaqkhav pyeuf nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr nuima keuv-awr mr-awq. Yawqha-euq yawsanr ghaq mawr ngae, yawqha khanqsaer hawr-eu myavpyawq navmaer javni mr-eu lof-aer, Miqyaer-euq gar khoerlof-aer mr-eu jeq taqbi pyeuf. Tsawrhaqzaq-euq zaqkhav geuf-awr mr-eu lof-aer durni, Miqyaer-euq zaqkhav geuf-awr mr-eu jeq khoerlof-aer taqbi pyeuf. Marmar ni Sanqpaq Yeqsur-euq gar mrnaeq-eu lof-aer laqkhaq tiq caer mr-awq. Zaqkhav deuq maqaer, zaqkhav maqngeur-eu deuq maqaer, Sanqpaq Yeqsur-euq gar mr nar, yawqha nae kharmr-euq muiq-eu gar mrtaq-euq nar, Sanqpaq Yeqsur lafsawq bifnaeq laf taef-a laer yawmuiq-aer siqduq-awq laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu nyiq jeq tiqjeq, Kalizaq-euq yawqjir-euq ardeuv artiv mae. Tiqjeq-aq, Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 22, yawhuiq 5 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, khaqdzerzaq deuq-aq, yawqjir nymrjir lafkhoer-euq uqduq mae. Uqduq laer aermawf-eu jeq, yawqjir-anr uvlanr-eu ghaq mae. Teugar durni, Yeqsur Kali khawf, Kalizaq armaf armur-euq uqduq mae. Kalizaq dawqtawvluf-anr uvlanr-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Kalizaq armur khoertav Kali uvlanr-eu baoq jav-eu lof-aer, miqzaq khoertav khaqdzerzaq uvlanr-eu baoq jav-eu mae. Kali-aq, Kalizaq armur pyeuf-eu aqyawf-euq ghawrmawr-anr kakhof-eu yawsanr ghaq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, Kali-euq dawq-anr Kalizaq armur tiqbyan ni narhaq geuf-eu lof-aer, miqzaq deuq khawf, khaqdzerzaq-euq dawq-anr tiqbyan ni ya narhaq geuf-eu mae. Khaqdzerzaq deuq yawqha ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-eu tsaq mae. Yawqha-euq miqzaq-anr gaq-eu khaqdzerzaq-aq, yawqhar yawqha gaq gar dur-eu mae. Khaqdzerzaq deuq-or, Kali-aq, Kalizaq armur-anr gaq-eu mirnae, ghawrmawr lawrnaeq-eu gar durni, khaqdzerzaq deuq khawf, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awq. Kali aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq-eu khoer-aq, Kalizaq armur-anr aqyawf-euq dawq nae ircuf lafkhoer tsiqshawr-awr, Miqyaer-anr anaeq-eu gharduq mae. Ircuf nae tsiqshawr-euq khoer-aq, marbyawf marnar maqbaw-aer, aerkhar maqya-eu, shawrjaev ni ghae-awr, iqbax taqhar maqya-eu, arghaer muiqdui dui-eu Kalizaq armur-anr aqyawf-euq bipyeuf lar-eu gharduq mr-eu jeq pyeuf mae. Khaqdzerzaq deuq-aq, yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-eu tsaq mae. Khaqdzerzaq aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq miqzaq-anr gaq nar, yawqhar yawqha gaq gar dur-eu mae. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq ghawrmawr-anr yawqha maqbyav-a. Yawqha-euq ghawrmawr-anr yawqha yawmuiq-aer bidzaq bidawr-awr yawmuiq-aer bosav taef-a. Kali khawf tiqkawv mae. Kalizaq armur-anr yawmuiq-aer bosav-awr, saflar paw-euq jar yawmuiq-aer bidzaq bidawr-awr, huiqlar manrlarni bosav-eu mae. Aqdui Kalizaq aqsurghaq maqkaq, Kali-euq ghawrmawr-anr tsof-eu arsaer deuq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui iqbax lafkhoer jawr ngae, naef-anr taf-eu, naef Saqdaq-anr taf-eu yawqjeq navluf, iqbax kharmr-euq yawqjeq navluf-anr byaerdzae jir-awr, Kali-anr janlar-euq mirnae, Kali naeq-aer tiqsiq tiqshaq lof-aer taef-aer pyeuflar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Aqdui Kali-euq ghawrmawr-anr tsoftsaf ler shaw-euq mirnae, tiqsiq tiqshaq lof-aer dur-eu mae. Kalizaq yawfjir-euq ardeuv artiv nyiq jeq tiqjeq-aq, yaqmiqzaq khaqdzerzaq-euq uqmov yajawr-euq mae. Erpersu yawhuiq 5 yawnyir 22 khawr 24, yawhuiq 5 yawnyir 22 khawr-eu 24-anr keuvni hawsher. Kali-anr yawzeu baw-eu lafkhoer, tiq ghaq-euq lafov tiq ghaq yawmuiq-aer jawr-awq. Kalizaq yawqghaq navluf, Kali-anr yawzeu baw-eu lafkhoer jawr-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq yawkaq yawzeu bawbaw-aer yajawr mae. Yawqhar yawqha-anr taqtaq huiq, aqcawq-anr taqtaq nyir, tiqkawv lof-aer dini ghoer-eu gaq-eu lafkhoer jawr-awq. Miqzaq deuq khawf, Sanqpaq Yeqsur-euq dawq narhaq geuf-eu lafkhoer, yawqha khaqdzerzaq-euq aerdawq narhaq geuf-awq. Kali, Kalizaq armur khoertav uvlanr-eu baoq jav-eu lof-aer, khaqdzerzaq deuq khawf, miqzaq deuq khoertav uvlanr-eu baoq jav-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khaqdzerzaq khawr-eu yaqmiqzaq-anr nae sarcaev taq-awr aerkeuv taq-euq dawqtsuif heu hmq-aq, yawr naf-euq dawqtsuif tiq hmq pyeuf-eu mae. Heu-aq, Kalizaq armur khawr-eu Kalizaq armur-anr haw-eu pyav-eu aqyuif aqtsu deuq, saqlaq saqma deuq-anr taf-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq yawfjir-euq ardeuv artiv pyeuf-eu smr jeq tiqjeq-aq, zaqdeuq aqda aqma-euq uqmov jawr-awr, aqda aqma-euq aerdawq yagaq ler-eu mae. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 1 hawr 3, yawhuiq 6 yawnyir 1 hawr 3 lafkhoer-eu, zaqdeuq-or, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer yawqha aqda aqma aerdawq narhaq-awq. Nawmaf khoerlof-aer mr-eu tsaq duidui mae. Nawqda nawqma-anr yawzeu baw-awq laer aer-eu zanrdawq khofdawq heudawq-aq, narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer guiqlanq bif-eu gharduq sarjax dzaqtaq-euq zanrdawq khofdawq yawbae dawq mae. Khoerlof-aer yawzeu baw nar, nawr yawqjeq navluf lafkhoer bawle yale-awr, mirtsaq khoertav daef ngae zir baw zir ya taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqda aqma deuq-or, nawmaf-euq zaqdeuq nuima paerlarni taqjanr naeq. Sanqpaq Yeqsur-euq yawsanr khof maeqnaeq tsovnaeq-awr, bosav huiqnaeq-awq laer aer-eu mae. Kalizaq yawfjir-euq ardeuv artiv oeq jeq tiqjeq, gaq-eu dzoeqdzaq ardeuv artiv heu-anr Yawsanr Miqyaer gar mrluf-eu mae. Tiq ghaq-euq lafov tiq ghaq yawmuiq-aer jawr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq-aq, Kali lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr, nymrjir yawqjir navluf-anr taf mae. Khaqdzerzaq yawqghaq navluf, yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer yawqha-euq miqzaq-anr yagaq-awr, miqzaq yawqghaq navluf khawf, yawqha-euq khaqdzerzaq-anr yawzeu yabaw mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heudeuq taqngaer de. Noeqtaq-awq. Tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, yawqjeq navluf aqyawf jeq aqyawf-anr ardeuv artiv yawmuiq-aer baw-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq, yawbanq yawlanr-aer, yawkaf yawhir-aer ghae-eu Miqyaer maqngeur-a. Nyiq jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq laqkhaq bicaer bicaer-aer, bibar gha bibar gha-aer, bibyawq bimo-eu lafkhoer bidaef bijawr-eu laer yawfjir-anr Miqyaer nae bae-euq mae. Gaq-eu jeq-aq, lmqbymr naeq-aer tiq maernmr mae. Nuighoer nuigaq miqdzaq dovdov lar ngae, yarsaq-anr miqdzaq puiv gar dur taef-a. Gaq-eu jeq-anr ircuf nae maqsaev minya-aer, irjeuq nae maqdanq pymq nya gar, maqdanq pymq nya gar dur taef-a laer aer-eu mae. Heu-aq, tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, laqkhaq caer-awr bibar gha-eu jeq pyeufdov lar duq pyeuf-eu mae. Miqyaer nae baetaq-euq mae. Smr jeq tiqjeq, Miqyaer nae baetaq-euq yawqjeq navluf, yawbanq yawlanr yawkaf yawshir-aer maqghae-a. Ardeuv artiv baetsaq baecanr taq-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, aqdui Miqyaer nae baetsaq taq-euq ardeuv artiv-anr janrtsaq nar, Miqyaer-euq guiqlanq ya-awr, arsaq yawmuiq-aer saqnya mae. Teumirnae, Kalizaq-euq yawfjir-aq, tiq ghaq tirghaq miqsawr yoyaq yawkaq gaq-eu Kalizaq armur-anr gaq-eu lof-aer yagaq-awr, yirjir ngae keuvni gaq-eu jeq maqya bipuir-ir-a. Teumirnae, arsaq saqngae keuvni gaq nar, Miqyaer-euq guiqlanq ya mae laer aer-eu mae. Teugar durni, aqdui Kali-anr gaqdanq bae ngae lof-aer, arsaq saqngae keuvni gaq-eu tsaq mae. Kali aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqdui iqbax lafkhoer jawr ngae, aqdui-euq iqbax buq-ir nyani aqyawf aqdui-euq gharduq daefzir lawrnaeq laf-eu mae. Teumirnae, aqdui arsaq saqngae keuvni gaq nar-aq, Miqyaer-euq guiqlanq ya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lormav yawhuiq 5 yawnyir 8, yawhuiq 5 yawnyir 8-anr hawsher. Aqdui iqbax yaq pyeufluf ngae, Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-awr, aqdui gharduq Kali bi kamr shirle-eu nga. Kali bi kamr shirle-euq khoer-aq, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu nga laer aqdui-anr bisiq bimawr duq laf-euq mae. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 19, yawhuiq 4 yawnyir 19 lafkhoer-eu, Miqyaer aqdui-anr jeqhuq gaq-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr gaq-awq. Tiq ghaq tirghaq khawf yagaq-eu mae laer aer-eu mae. Khoerlof-aer durni, khaqdzerzaq yawqha-euq miqzaq-anr aqjeq keuvle khawf gaq-awr, yawqha kharjav-eu jeq miqzaq-anr gaq-awr yabif yalawr naeq peuq-eu mae. Gaq-eu laer aer-eu dawq heudawq-aq, agape laer aer-eu mae. Miqyaer gaq-eu lof-aer aqjeq aqjox-aer keuvle-euq lawhawr khawf gaq-eu gar aermawf-eu mae. Teumirnae, teugar durni, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu jeq-anr tiqjeq nae-iq maq lav ghawq nya laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Khoermirnae, yaqmiqzaq ghaq khawf khaqdzerzaq ghaq-eu gaq-eu jeq hageuf-awr, yagaq khof-eu khoer-aq, yawzeu baw-eu gar nae mawrlar-eu mae. Khaqdzerzaq miqzaq-anr gaq-eu khoer-aq, nuinoeq nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kali-aq, khaqdzerzaq dzawgeuf duq mae. Gaq-awr hawpir-eu uqtaf, mawf-eu jeq yanqnaeq-eu khoer-aq, yawqha-euq aqyuif geufluf-eu deuq-eu kuirlaf yaqkhav geuf-awr nae mr-eu shar-eu jeq pyeuf-eu mae. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlar. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlar. Jaceuq gar geur-eu-aq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu-aq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr, nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq nav khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Jaceuq gar geur-eu-aq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu-aq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr, nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Uqmawr shawr-eu Yawsanr Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir-anr uvlanr naeqlaf-awr, ngaq-euq tiqzir lof dzaeq-eu jeq-anr, Aqda nawr uvlanr gar ngaq lof nya. Uqmawr shawr-eu Yawsanr Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir-anr uvlanr lafsher. Ngaq-euq tiqzir lof dzaeq-eu jeq-anr, Aqda nawr uvlanr gar ngaq lof nya. Aqda nawr hawpir gar ngaq lof nya. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Huiqmya jeq.